Tiprasa ayuk loktung Bubagra ayuk loktung ayuk loktung YTF ayuk loktung TWF ayuk loktung Bubagrani hoduloi Bubagrani hoduloi YTF ni hoduloi TWF ni hoduloi ke YTF ke TWF ke Bubagrani hoduloi Bubagrani hoduloi Tipramothani hoduloi YTF ni hoduloi TWF ni hoduloi Jaga jaga salai tongka bubagra phaike joto jaga salai tongka bubagra phaike Dugan pato salai tongka Tipramotha phaike Kuayobo phaike Ramchandra kato Tipramotha phaike Jaga jaga salai tongka bubagra long lep Jaga jaga salai tongka bubagra long lep ayuk loktung Tipramotha ayuk loktung no burung burung jodani khawo jodani khogo tima teisa bolong bolong hatai hapum yun ni bagai hinang ni bagai uskul ni bagai kawan-kawan Bubagra jodani khawo Bubagra jodani khawo Bubagra Bubagra phaibaide Thajani mari phaibaide Chora Burubel chora Uttar Podobil Uttar Podobil Uttar Podobil Dakhin Podobil Dakhin Podobil Bubagra ayuk loktung Tipramotha ayuk loktung Tipramotha ayuk loktung Bubagra ni bising tu data peran selam noi Bubagra ni bising tu data peran selam noi Bubagra ayuk Tipramotha long live YTF long live TWF joto media friends no hambai rewo tini norok tini oro jora sanabai phaimani bagai tai tini hai no hai chini Bubagra ni naikol phangbai chini snamjak Tipramotha party asaimani tiriti salo thangnai 2021 ni tiriti salo asaimani o salnaruk sawoi jeng tini joto amsai no jeng tini chini bisigba asaiman salna jeng palani thangi tongo chini phaisok paijak chini joto block committee ni adong song YTF ni adong TWF ni adong Tipramotha ni adong tei joto chini khaka hamlok rok tini Bubagra ni khorang koplai khaina bagai jeng dini oro phaisok paijak piaba tini chini amsayo belegna shadi bango shadi season ba kaisa kaisa block eba kaisa ponchena andro 3-4 ta sari tongo tobo phano chini amsani lukorok o sadino khibiba number tini Bubagra ni logiriboi phandina bagai tini phaleman bagai ang chini joto lukorok no borno khoroksa ang borno hamjangma kuplungte hambaya faro amakine jeng saimano je chini Bubagra khoroksa chini leader je strong leader bin bisinde jeng je chini mantai soktai je chini right no phiroge manan bagai jeng joto palbaksa khabaksa yapri marshal amakine jeng tini chini Ramchandra block committee bisin khobjak jeng tini oro highway rally khai jeng tini holo Kanchanprabha Devi holo aro jeng gathering khai jeng tini diboni chamungbo jeng Serapsa joto palbak seke jeng chalai hine ang joto lukorno bo koinai narok joto no program payment yagulo jeng isa chamungbo jeng palke chalai tini hambai